তেওঁলোকক আহি ইয়াত ভাৰতীয় জনতা Malitum thelong po kedam tangarni Bulaghat along nilitum kaching hon nai CM Chief Minister Sir Dr. Hemonto Biswa Sharma Phan alang di hadak isia program kedam hut Congress asong pen Sara Phan attempt to murder alang Phan ki claim aputhak si pini nitum Congress ai ki claim aputhak condemn lo latum jatejan kiwang jilang arni lasona bang claim kledeji aphansi ni tum pini ladak Karbi Anglong BJP ahin pen kapin rem lo Congress tumphan kiwang jilang arni latum lasona ko